Europe along ni thoma apharman Prime Minister Narendra Modi kahumri dam. Ni thoma apharman patumi ke paledam lake Germany rong sopi Berlin along. Peneng aningkan kecheng siapong India Prime Minister Narendra Modi det kaprek kahumri dam. Pini pen ni thoma apharman Europe along an alangli palidam lo. Modi pen kapaledam cheng adim lake Germany rong sopi Berlin along. Prime Minister Narendra Modi aphan Berlin arong supi airport along thedung kedeng padosi that kaching honalunjer inut aklim sopen Modi athengno parjupon lo tangte bangso lunjer langponik sinan सबका मेल ले लो Europe along ni thoma apharman Prime Minister Narendra Modi and parta halabang sa det ke Japon ake hoya tumpen kaching kiching vai amo deng pon po Modi ka homri ponja dim lake Germany France lapen Denmark along la long thoma det Modi ka homri pon along ghonta trokebra pho apor hot pon lo ghonta trokebra pho porang bong soning koira pho puthak Modi pen kaching kiching vai jaime deng pon po puthot kenang sadabirta arjik tha Surihini rain ko rahini mate peneng aningkan apharman pini kecheng siapong Europe along Modi akengkam palidam iklo. Prek jam det ke thom along ke Japon ake hoya tumpen jasme technology economy mo pen chenglok ongdung ason thedung abidi sore kachepa choija phan sigjit chingki chingwai te kangpo. Prime Minister Narendra Modi pini ka homri kapale pon chengadim lake Germany arong sopi Berlin parong sopi along. Halabangso Berlin arong sopi along pini ke pamanpon India Nordic conversation amay along Prime Minister Narendra Modi chetongdon. Lapu Russia laban Ukraine dead hiniang bong kacharwa porahut Europe along Prime Minister Narendra Modi kahumri palidamlo. Germany along pen peningwe Denmark along an palidam ikpo. La sopena phi France adara along an alangli palipon thupo. International Desk Report Karbiang Long Live.